Uroe nyoe musoh geutanyoe cit saboh sagai, nyang keuh bansa Jawa peunjajah. Dan lamiet jih, jaroe gaki jih biek paih tibang, nyang ka geutanyoe turi dan na nyang gohlom geutanyoe turi. Teutapi tanda-tanda jih ka trang lagée na. Nyang keuh, nyang jak prang geutanyoe kon Jawa jak prang. Deungon lidah dan buet jih, jijak peuhanco meusaboh bansa Aceh, mangat celebre supaya sipa-i Jawa meunang dan geutanyoe talo, supaya nanggroe Aceh jeuet teutab dalam peunjajahan Jawa. Peujuangan geutanyoe kon meuneu'en aneuëk miet, teutapi saboh prang keumeurdekaan dan dumpeue meugantung di sinan. Udeb atawa maté nibak bansa Aceh Islam. Keukai atawa gadôh lheueh seujarah geutanyoe nyang éh datu keubah dan neutuléh deungon darah. Beugeupaham uleh bansa Aceh bandum, biek paih tibang akan jingui lé Jawa, dan alat keu alat ngon tuka prang peujuangan keumeurdekaan bansa Aceh lawan peunjajahan Jawa, jeuet keu prang syedara antara Aceh Sari Aceh, antara keuturonan pahlawan-pahlawan deungon keuturonan paih tibang. Keu keuturonan paih tibang nyoe Jawa kon musoh keu jih, teutapi Angkatan Aceh Merdeka nyang jingieng sibagoe musoh. Tanda biek paih tibang nyoe. Uleh Jawa jipeuudeb biek paih tibang nyoe supaya geutanyoe ka laloe tajak muprang ngon jih, mangat hana lé watée bak tajak prang Jawa. Uroe nyoe musoh geutanyoe cit saboh sagai, nyang keuh bansa Jawa peunjajah. Dan lamiet jih, jaroe gaki jih biek paih tibang, nyang ka geutanyoe turi dan na nyang gohlom geutanyoe turi. Teutapi tanda-tanda jih ka trang lagée na. Nyang keuh, nyang jak prang geutanyoe kon Jawa jak prang. Deungon lidah dan buet jih, jijak peuhanco meusaboh bansa Aceh, mangat celebre supaya sipa-i Jawa meunang dan geutanyoe talo, supaya nanggroe Aceh jeuet teutab dalam peunjajahan Jawa. Peujuangan geutanyoe kon meuneu'en aneuëk miet, teutapi saboh prang keumeurdekaan dan dumpeue meugantung di sinan. Udeb atawa maté nibak bansa Aceh Islam. Keukai atawa gadôh lheueh seujarah geutanyoe nyang éh datu keubah dan neutuléh deungon darah. Beugeupaham uleh bansa Aceh bandum, biek paih tibang akan jingui lé Jawa, dan alat keu alat ngon tuka prang peujuangan keumeurdekaan bansa Aceh lawan peunjajahan Jawa, jeuet keu prang syedara antara Aceh Sari Aceh, antara keuturonan pahlawan-pahlawan deungon keuturonan paih tibang. Keu keuturonan paih tibang nyoe Jawa kon musoh keu jih, teutapi Angkatan Aceh Merdeka nyang jingieng sibagoe musoh. Tanda biek paih tibang nyoe. Uleh Jawa jipeuudeb biek paih tibang nyoe supaya geutanyoe ka laloe tajak muprang ngon jih, mangat hana lé watée bak tajak prang Jawa. Uroe nyoe musoh geutanyoe cit saboh sagai, nyang keuh bansa Jawa peunjajah. Dan lamiet jih, jaroe gaki jih biek paih tibang, nyang ka geutanyoe turi dan na nyang gohlom geutanyoe turi. Teutapi tanda-tanda jih ka trang lagée na. Nyang keuh, nyang jak prang geutanyoe kon Jawa jak prang. Deungon lidah dan buet jih, jijak peuhanco meusaboh bansa Aceh, mangat celebre supaya sipa-i Jawa meunang dan geutanyoe talo, supaya nanggroe Aceh jeuet teutab dalam peunjajahan Jawa. Peujuangan geutanyoe kon meuneu'en aneuëk miet, teutapi saboh prang keumeurdekaan dan dumpeue meugantung di sinan. Udeb atawa maté nibak bansa Aceh Islam. Keukai atawa gadôh lheueh seujarah geutanyoe nyang éh datu keubah dan neutuléh deungon darah. Beugeupaham uleh bansa Aceh bandum, biek paih tibang akan jingui lé Jawa, dan alat keu alat ngon tuka prang peujuangan keumeurdekaan bansa Aceh lawan peunjajahan Jawa, jeuet keu prang syedara antara Aceh Sari Aceh, antara keuturonan pahlawan-pahlawan deungon keuturonan paih tibang. Keu keuturonan paih tibang nyoe Jawa kon musoh keu jih, teutapi Angkatan Aceh Merdeka nyang jingieng sibagoe musoh. Tanda biek paih tibang nyoe. Uleh Jawa jipeuudeb biek paih tibang nyoe supaya geutanyoe ka laloe tajak muprang ngon jih, mangat hana lé watée bak tajak prang Jawa.